Qaqortumi eqqartuussivissap sanaartorneqarnerani kalaaliinnarnik sulisoqarnera iluarisimaarluarneqarpoq. Pitsaaqaaq. Tamatta oqaasissutinik paasilluarluta. Inuugujoq, pingasunngornermi aggustip 19-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Sanaartorfinni tikisitat sulisorineqartarneri takussaasaqisut Qaqortumi eqqartuussivissap sanaartorneqarnerani kalaaliinnarnik sulisoqarnera maluginiagassaavoq. Qaqortumi suliffeqarfik Nørskov Gruppen manna tikillugu 42-nik sulisoqarpoq, amerlanerpaartaat kalaaliullutik nunaqavissut. Eqqartuussivissap sanaartorneqarnerani qulit tungaanut kalaaliinnaallutik sulipput. Pitsaaqaaq. Tamatta oqaasissutinik paasilluarluta. Når man støber på fjeld, Kalaallit namminneq nunaminni suleriaatsinik ilitsoqqussaminnik piginnaasaqalertarnerat takuneqarsinnaasoq Nørskov Gruppenimi pisortap oqaatigaa. Det er det, man skal tage i betragtning, også når man diskuterer de forskellige fag, det er jo, at Suleriaatit assigiinngitsut eqqartussagaanik betongi eqqaaginnarsinnaavara. Oqarsinnaavunga kalaallit betongimik suliaqaraangamik pikkorissorujussuusartut. Toqqaannaq qaasoq betongiliorfigineqartarmat qallunaat nunaanniit allaanerusumik. Sulisartunik suliassaminnik ilisimaarinnittunik sulisoqarnissaq pisariaqartartoq pisortap oqaatigaa. Det er helt klart, at hvis arbejdskraften er her, er den jo betydelig. Soorunami sulerusussuseq pigineqarpat nunanit allanit tikisitsinissaq pisariaqartinneqassanngilaq, taakkumi aamma assigiinngitsutigut aningaasartuutaasarmata. Kalaaliinnaalluni suleqatigiinneq iluarineqarpoq. Ajunngilaq, pitsanneruerluunniit. Taava tikitsitaanna, tikitsitaqanngilaq maani. Paasilluaqatigiilluta kalaallitut. Taava soorlu aamma qallunaatut oqaluttarpugut, Eerimut qallunaatut oqaluttarpugut, taanna aamma ajunngilaq. Jamen, det bliver spændende, når vi begynder at få kranen op. Sanaartorneqartoq eqqartuussivissaq. Ja, det er en pæn byggeri, ikke? Illuaraanngitsoq sanaartorneqarpoq. Ja, portoqaaq, allaagoq. Soorlu assigiinngitsut illuliaraangatta unami imaattoq eqqartuussivigami. Taava portuusiilluni qummut ilua. Naammassiartorneq pikkunasaqaaq. Amerlasuut nunatta aningaasaqarneranut iluaqusiisussatut ilisimavaat. Immaqalu ima ittuni qillertuusaniittutut. Tassalu uani takusinnaasatut avaleraasartooq pineqarpoq. Pinngortitaleriffimmeersut Tunumi avaleraasartuunik aasaq manna misissuineranni takusassarsiortut malinnaavigissavagut, taakku ilaatigut paasivaat avaleraasartuut ukioq manna siornamut sanilliullugu ikinnerusut. Ilisimatusartut umiarsuaanni Arne Fredrikssonimi Ilisimatusartut nunatsinneersut Islandimeersullu peqatigalugit Tunup Islandillu akornanniippugut. Aalisagaq ilisimasaqarneruffigiligassarput tuluit qeqertaanni Tunumut takkuteqqammerpoq. Den er anderledes på den måde, at den skal svømme hele tiden for at holde sig oppe i vand. Uumaniaannarluni ingerlaaginnavittariaqarpoq. Aqqusaakkanillu tamarluinnaasa nerisinnaasarlugit. Avaleraasartuut Sarfaq Kissartoq aqqutigisaramikku ikerinnarsortuupput. Nunarpullu qanilligaangamikku kusatsivittarput. Faktisk i Grønland og Island og så videre, der har Kalaallit Nunaata Islandillu eqqaani aasap qiteqqunnerani naalerneranilu avaleraasartuut kusanartaqaat, allisimasarput puallarsimallutillu. Søren Postip misissugassami ilaat Pinngortitaleriffimmut angerlaatereersimavai. Maannamulli paasisat ilaat nutaarsiassatsialaavallaanngilaq. Vores indledende resultater tyder på, at der kunne være færre i år. Misissuinitta siulliit inernerisa takutippaat siornarniit ikinnerusinnaaneri. Upernaap nillernerusimanera imaluunniit kingusinaarlutik takkussimanerat kippasippallaartumut pisimannginnerannik ikinneruneranut peqqutaaqataasinnaavoq. Aalisakkammi aningaasatigut aamma isumalluutaalluaraluartut aalisarnissaat nalunartuaannartarpoq. Fordi den er meget temperatur. Kissassutsip allanngorarnerini malussarittaqaat, ingerlaannarli peerunnissaat ilimananngilaq. Tunumi avaleraasartorniat ukiartinnagu maanna aalisaleruttorput. Avaleraasartuulli kitaani takussaalersinnaanera oqaatigiuminaappoq. Fordi det er tit, når en bestand er stor, så trækker de længere væk for at få nok. Amerlasuujugaangamik nerisassaqarniarlutik isoqartuumut ingerlasarput. Ikikkunilli nerisassanillu pisariaqartitsivallaratik taava ingerlaarfiat naannerusarpoq. Aasaq manna misissuinermi paasisat maannamut taakkuupput. Søren Postilli suleqatinilu paasisaqarneruniarlutik angerlaassatik misissoqqissaartussanngorpaat. Vi får lært en masse her løbende. Katersagut misissulerutsigit paasisassarpassuaqarpugut. Uaguttaaq angalanermi paasisat kingulliit utaqqilaqqaartariaqassavagut ilisimatuummi misissuinerannit inernerit nalunaarusiarineqarnerat sapaatip akunnerata tulliani pissasoq misissuisut naatsorsuutigaat. Assit Pinngortitaleriffimmiit attartugaraagut. Urani pillugu paasitsiniaanermi ataasinngormat ilanngutassiamut erseqqissaassuteqalaassaagut. Urani pillugu innuttaasunut arfininngormat ataatsimiittoqarnerani avatamiit ataatsimiititsineq iluarisimaarneqartutut taagaluarparput, eqqortorli unaavoq: Avatamiit innuttaasunut ataatsimiititsineq immini ajunngitsutut nalilerneqarmat ataatsimiititsinermili paasissutissiinikkut imarisaatigullu isornartoqartillugu. Kinguaassiuutitigut nappaat søfilets nunatsinni tuniluuteqqilerpoq. Dronning Ingridip napparsimajussuani nakorsat pingasut ernummateqartut atuagalliutini allaaserineqarpoq. Søfilesimik tunillatsissimasut 96-it ukiuni kingullerpaani katsorsarneqarsimasut kisitsisit paasinarsisippaat. 2011-imi illoqarfimmi ataasiinnarmi tunillaassuuttoqaraluarpoq. Maanna ikinnerpaamik illoqarfinni arfineq-marlunni tunillaassuuttoqalersimavoq. Tunillatsissimasut amerlanerpaartaat inuusuttuupput. Agguaqatigiissillugu 27-nik ukioqartuullutik. Tamatuma paasinarsisippaat inuusuttut illersuuteqaratik atoqatigiittartut. Tassa usuup puuanik atuineq ajortut. Nappaatip tuniluunnera unitsinniarlugu peqqissutsimik suliaqartut nuna tamakkerlugu iliuuseqarnissaq eqqarsaatersuutigisinnaagaat nakorsat oqaatigaat. Nunatsinni pinngortitamik ilisimatusarnermik ilinniarfiup Kalaallit Nunaannilu Peqqissaanermik Ilisimatusarfiup illutassaani sanaartulernerani Naalakkersuisut marluk ataatsimoorlutik ullumi qaartitsipput. Aammalu ilisimatusarfimmi Qaartitseqatigiinnermi naalakkersuisut oqaaseqarnerminni pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisup Mala Høy Kúkoп ilaatigut oqaatigaa inuiaqatigiinni ineriartornerup pisuussutinillu uumassusilinnik atorluaanerup attanneqarsinnaasup suli piareersimaffigisinnaanissaat qulakkeerneqassasoq. Ilinniartitaanermullu naalakkersuisup Nivi Olsen oqaaseqarnermini ilaatigut oqarpoq: Qaartitsineq una aamma inuusuttortatta periarfissarisinnaasaannik killilersuutaasunik qaartitsinertut taasariaqartoq. Ilisimatusarfissaq 50 millioner koruuninik akeqassaaq. 2017-imilu naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Meeqqanut toqqaannanngikkaluamilluunniit sullissisussat meeqqanut pinerliisimannginnermik allagartamik aggustip aallaqqaataa aallarnerfigalugu tunniussisalernissaat meeqqat illersuisuata meeqqat inuunerissuneersullu nuannaarutigaat. Suliniaqatigiiffimmi meeqqat inuunerissuneersut nutaarsiassatsialak nuannaarutigaat. Nuannaarutigisorujussuuarput taamatut sukaterineq, inatsisitigut, kikkut tamarmik, meeqqanik sullitaqartut aallerfigineqarsinnaanissaat periarfissanngormat, tassani faggruppit assigiinngitsut kisimik pineqarnatik. 28-ani. Inatsisinillu sukaterinerup malinneqarnissaa meeqqat illersuisuata neriuutigaa. Taamaattussatut isigivarput aamma qujassutigaarput. Taava aamma soorunami malinneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Tassami kissaatiginerpaavarput taava malinneqassasoq. Angut 40-nik ukiulik Iginniarfimmeersoq arlaleriarluni kinguaassiuutitigut atornerluisarsimasoq suliniummi Timi Asimimi suleqataasuusaarluni meeqqanik tikisitseriarluni atornerluisimasoq uppernarsaammillu kommunimiit piumaffigineqarsimanngitsoq ukiup aallartinnerani sammivarput. Tamakkununngalu assingusut naammattoorneqartarsimapput. soorlu lejrskolinut allanullu angallassisuusarsimasut ilisimasaqarfigaagut. Ila tamakkua avaqqunniarlugit pingaaruteqartorujussuuvoq børneattesteqartitsinissaq. Sukaterinerit pipput. Meeqqanilli toqqaannanngikkaluamilluunniit sullissisut soorlu atuarfinni pitiilit, bibliotekini sulisut, katersugaasivimmi sulisut, meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik tunniusseqqaarlutik sulilertalernissaat ajornartorsiutip eqqummaariffigineqarnerulerneranik kinguneqassaaq. Taamatut piumasaqarneq aamma kingunerissagamiuk inuit ilisimasaqalernerat annertusissasoq. Imatut eqqarsaatigalugu, sumut killissat, killittarnissaat ilisimanerulerunikku aamma annertunerusumik pinaveersaartinneqassooq meeqqanut kannguttaattuliortarneq. Misissuinerit kingulliit takutippaat niviarsiaqqat 15 inorlugit ukiullit pingajorarterutaat nukappiaqqallu 11 procentii kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut. Uppernarsaammillu tunniussisalerneq siuariarnerugaluartoq, taamaattoq. Suliffeqarfinni pitinnagu ila soorlu ilaqutariinni allanilu pisarnera aamma taanna suliassaavoq suli annertooq. Meeqqanut pinerliisimannginnermik uppernarsaammik tunniussisussaatitaaneq Inatsisartut juunimi aalajangiinerisa kingorna aggustip aallaqqaataaniit atuutilersinneqarpoq. Kommunilli ilaasa siusinnerusukkulli sukaterineq atuutilersippaat. นั่งแล้วค่ะ นั่งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก็กำลังถอดเป้ออก Bangkokimi ataasinngormat qaartartumeerisoqarnerata kingorna Thailandimi politiit angut allamiutut isikkulik tigusareqqullugu ujaarivaat. Allat marluk qaartartumeerinermi pisooqataasutut aamma pasineqarput. Thailandip illoqarfittut pingaarnersaanni hindut erlinnartuutitaanni qaartartoqqaarmat inuit 22 toqutaapput. Qaartitsisuusorineqartup assinga titartaganngorlugu tamanut saqqummiunneqarpoq, kinaanerali ilisimaneqanngilaq. Taamaattoq politiit isumaqarput pineqartoq Europamiuusinnaasoq imaluunniit kangiaqiterlermiuusinnaasoq. Ataasinngormat qaartartumik saassussinermut kikkut akisussaasuunersut nalunaarutigineqanngillat, toqutaasulli affaat takornariaapput. Grækenlandimut ukiut tallimat ingerlaneranni aningaasatigut annaassiniutit pingajussaat tyskit Inatsisartuisa amerlanerussuteqarluartut akuersissutigaat. 454 Grækenlandimik ikiuiniarlutik akuersisuupput, taamaallaat 113 akerliusut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Wolfgang Schäuble oqalugiarnermini oqarpoq annaassiniut tassaasoq Grækenlandip aamma Europap soqutigisaaniittoq. Naak grækerit naalakkersuisui aporfissarsiortitsigaluartut. Naalakkersuisunik pilersitsiniarnermi amerlanerussuteqartunik katersiniarneq iluatsinngimmat Tyrkiami kingumut qinersisoqartussanngorpoq. Yapılan görüşmelerden sonuç alınamadığı için Tyrkiap premierministeriata AK Parti siuttoralugu naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsiniarneq ippassaq taamaatittariaqalerpaa. Juunimi qinersisoqarmat partiit taassuma amerlanerussuteqarnermini annaavaa naalakkersuisooqatissarsioraluarlunilu. Tyrkiami tunngaviusumi inatsit malillugu naalakkersuisunngortitsinissamut periarfissaq kingulleq sapaatiuppamut killeqarpoq. Taamaanngippat kingumut qinersisoqassaaq. Ve aleyküm selam. Selam söyleyin. Nunatsinnut uteqqissaagut, tassa qitilluni isiginnaagassaq The Borderimik taaguutilik. Tassa killissamut misileraanermut tunngassuteqartoq Katuami nalunaaqutaq arfineq-marlunniit maannakkorpiaq takutinneqaleruttorpoq. Suleqaterput Pikki B. Kleist maannakkut Katuamiippoq. Pikki, naatsorsuutigaara maannakkut qittannersuaqaleruttussasoq. Imaluunniit susoqarpa? Tassa massakkut oqaluttuarisinnaavoq qitilluni isiginnaagassiaq qamani Katuap inersuaani maanna aallarteruttormat. Aaqqissuisut nuannaarutigalugu oqaatigaat inuit 200 sinneqartut isiginnaariarsimammata, tamannalu nuannaarutigineqarpoq. Tassa oqaluttuarisinnaavarput isiginnaagassiaq The Border siullerpaamik nunatsinni takutinneqaqqaarmat. Ataguli isiginnaagassiaq tigulaariffigilaariartigu. Isiginnaartitsinermi pineqartut tassaapput angut arnarlu suleqatigiit. Akunnerminni ataqqeqatigiinneqaraluartoq sakkortuumik aporaaffeqarput. Misigissutsitigullu pinngitsoorsinnaanatik paasivaat. Inooqatigiinnerlu nunat marluk aporaannerinik assingusinnaasoq unnuk manna takutitsinermi isiginnaartunit paasilertorneqarsinnaassaaq. Katuamiillu tassa Aputsiaq Biilmann aamma Marius Petrussen maani nikkorfaqatigaakka. Aputsiaq Biilmann, GU-minngaanneerputit, isiginnaariarnissat soormita soqutigiviuk? Ilinniartitsissap piumasaqaatigigamiuk isiginnaariassagipput. GU-mi studieretningimiikkatta imaattumik. Kreativ studieretning. Taava draamartaratta isiginnaarialerparput massakkut. Arlaatigut aamma sungiusarfiit atorsinnaassuisiuk? Una pineruaa inissitsiterneri qanormaa. Lys og qulliit. Qulliit. Isiginnaagassiaq. Timing. Tamakkua pinerullugit maluginiaqquatik. Marius Petrussen, illit aamma peqataavutit. GU-mi ukiup aappassaani ilinniartuuvutit draamartarlusilu. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva isiginnaariarnissaq? Isiginnaartitsisarneq pillugu ilinniassaguma. Aamma pingaaruteqartippara ilinniartitsisutta sungiusarsimagamiuk taqqamaniittut. Taava pingaaruteqartippara qanoq sungiusaallaqqittiginersut taavalu atorluarsinnaassuara siunissami. Qanoq ilinniaqqinnissannut atorluarsinnaaviuk? Ja, suu. Imarisaatigut qanoq rigivisiuk? Suna? Isiginnaagassiap imarisaa, qanoq rigaasiuk? Imarisaa, suli takunnginnatsigu. Okay, tassa suli isinngilasi. Kisianni imaat, ilinniarnissinnut atatillugu taamatut aaqqissuussisoqarnera qanoq isumaqarfigaasiuk? Torragivara. Aamma atuarfimmi tiimeqarnitta nalaani aamma atorluarsinnaassuarput. Qanoq ingerlariaaseqarnersut, suna pingaaruteqarnersoq isiginnaartitsinermi. Aputsiaq, illimmi iluaqutigilluassuiuk? Neriuppunga. Aamma isiginnaagassiaq, isiginnaartitsinerup silarsua nuannarisuullugu aamma soqutiginnipput sukkut tamaat. Tassa maani toqqaannarnissaq peqataagassi qujanarujussuaq, isiginnaariarluarisi. Qujanaq. Maanngaanniillu oqaluttuarisinnaavarput qilanaartuutigalugu isiginnaagassiaq ataasinngorpat Sisimiuni Taseralimmi takutinneqassammat. Maanngaanniit qujavugut. Uaguttaaq Pikki B. Kleist qutsavigaarput. Ima uangaassaarooq uaguttaaq Pikki B. Kleist toqqaannartumik Katuamiit taamatut paasissutissimmat qutsavigaarput. Tassalu ullumikkut Qanorooq pisarneq malillugu tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, uagullu aqagu TV-kkut nutaarsiassanik allanik saqqummeeqqikkumaarpugut, unnussiorluassimaarniarisi.